Diolch yn fawr iawn i chi am droi allan, mor fora ar ôl noson fawr anolerig Neifion. Croeso i'r Rhifyn eisteddfodol yma o Colli'r Plot, lle da ni yn ymgasglu i siarad am lyfrau, am sgwennu, ac yn malu awyr yn gyffredinol, a pensynu fo' 'na bobol isio gwatsiad ni yn gwneud hyn, a deud y gwir. Felly, yn ran o'r criw i gyd, gennon ni Aled Jones draw fanco, Mr Eisteddfod ei hun, Sian Northey, Dafydd Llewelyn, Bethan Gwanas, a finna Manon Steffan Ros. Felly, da ni ddi sadwn ola ddoes, da ni di cyrradd. Uchafbwyntia eisteddfodol, mwyn i fynd i'r lle yma. Pwy sy'n mynd i ddechrau? Bethan, go for it. I mi yn bendant o Wrecsam. Wrecsam. Ia, da chi di gweld nhw? Ie. Os na aml, da chi di cael colled yn do. Ti di gweld nhw? Na ddo? O, welys di nhw? Na. Yn Babell Maes di da? Ie, caffi. Caffi Maes di. Maes B, sa mae'n di. Maes B. 4 o actorion do'n i rioed i weld o blaen, ifanc, y brwdfrydig, egniol, oedd y 4 yn anhygoel. Y fath egni, ac oedden nhw'n perfformio sgriptiau gan awduron newydd o fath, nes i'n stopio chwerthin. Oedd o'n wych, o'n i'n mynd o'na, oedd o'n nghorff i'n brifo, o'n i di mwynhau gymaint. Pwy oedd yr awduron, ti'n cofio? Gruffydd Owain, oedd o gella. Owain. Dwi'n yn biased. Oedd Mel Owen, sgwennu oedolyn ish. Helpa fi, pwy'r oedd yna? Llun o sgerall. Llun o sgerall, ia. Oedd hi wedi sgwennu yn am apps. iPhone, Facebook. WhatsApp. O, hwnna'n. Iawn. A Llyr? Llyr i fans? Fo nath yr un ola. Hilarious. Ia? Ia. A Mirai? Ia, a Mirai di wneud hynny fyd. Arbennig. Llongyfarchiadau i bawb. Da, diolch. Dafydd? Dos, o'n i'n cytuno efo Gwanas. Oedd hwnna'n chwip o'r sioed oedd. Ac dwi oedd mor braf oedd gweld y lle yn orlawn a gweld bobl yn glana chwerthu. Nos Fawrth ydyn ni weld hwnna da? O ia, o ti o fi? Ia, nos Fawrth. A wedyn nos Lun eisiau weld y stand, os ych chi arno? Ryw giw awdur sydd yn cychwyn allan. Mae'n dangos potensial. Ryw ddydd. Lofyn printio yma. Cario mlaen. Na, so'n gwychiadau ti Manon. O'n i yn meddwl, oedd hi mor braf unwaith eto gweld y pafiliwn yn orlawn. A beth yn braf oedd o'n amlwg yna lot o deuluoedd o'r ardal Wrecsam allan yna. Ac oedd just y teimlad yna o fwynhad a pawb yn mwynhau ac yn wir i chdi. Ac oedd o mor emosiynol ac oedd Dyfed Thomas a Llewelyn a Rhodri, trafod. Ie. A wir, oedd hwnna'n chwirp o sioe. Felly sy'n ni'n dweud na'r ddau gynulleidfa yna oedd yr uchafbwynt. Diolch. Felly mae'n potensial gen ti Manon. Wel, y peth cynta dwi wedi sgwennu sydd efo unrhyw fath o feel-good factor yn nhw. Wel, o'n i'n meddwl na dylan nhw o dosian candelas oedd hynna. Ia, rhan fwyaf, ia. Achos fel arfer ti jyst yn mynd lawr ac i lawr. Ond o dosian... Oedd. Osian y dyrchafu. Dyrchafu, ond na y gerddoriaeth oedd y geiriau, o bob dim wedi asio. Mae'n bechod mewn ffordd 2 noson oedd hi yna de. Ac o'n i wedi clywed gymaint o bobl yn deud sy'n wedi gweld y sioe, felly falle sydd wedi bod yn neis gallu cael bach mwy o hwn. Chos, sy'n ni wedi mynd, Manon, yn teimlo'n neuog bod fi'n ni'n mynd. Ond beth ddim, oedd o Bethan? Wel, o'n eisiau lle da i weld noson tiwged Dewi Pws. Ac oedd hwnna'n uchafbwynt arall, os gael dweud. Ond dwi'n dal i deimlo'n neuog. Paid o teimlo'n neuog. Mae'n iawn, na i just cofio am weddill mawth. Sian, be amdano chdi? O cliché o tab go iawn. Cadeirio ar coroni. O'n i adra pêl ddoe ac o'n i gwylio ar teledu. Dwi'n mynd abod sydd i'r halan ddi gwir. Dwi sicr ddim yn berson pêl droed na unrhyw gêm tîm ac o'n i yn y nagra. Ia. A dwi wir edrych ymlaen i ddarllen y gwaith. A gwaith o'r Rhys a Phennill y Goron hefyd. Mae yna rhyw ddwyster yna fi ers
clywed am heini a clywed am be maen nhw'n sôn. Mae'n rhyfedd. Felly, beirdd y cyffwrdd halon ni, Eisteddfod. Da. Achos os da chi'n aros yn Eisteddfod, dwi'n teimlo fatha bod chi ddim wir yn ymwybodol o'r pethau sy'n mynd ymlaen yn Eisteddfod bron. Achos dwi'n mewn papell, so dwi ddim wedi gweld un sgrim, a dwi ddim gwrando ar y radio nhw'n dweud, ond o'n i'n clywed am y seremonia yna, ffyrddynol iawn. Oes, ddwy. Cymasniadau allan o'n dydi, gael pari dod nhw. Dyna chdi hoi? Fi heb cael cyfle i gweld o, fi ddim yn cael cyfle i gweld bron dim yn Eisteddfod. Ond o'n i'n taro ar draws y maes a digwydd clywed rhyw sy'n y ham yn y mas o Oncor. A oedd chwaer fawr, sef prosiect y dod o Mari Morgan. Eisteddfod George. O'n anhygoel. O'n anhygoel. A fi mor falch nes i just mynd mewn a gwylio. Hwna i fi. Oedd e just yn wahanol. Mae'n gret. A wedyn oedd Ynys yna rhyw 2 nos yn ôl hwnna. A oedd hwnna'n gret i weld Ynys ei perfformio. Ond ar wahân i'r ringa, fi heb cael cyfle i mynd mewn i pebeth a gweld beth sy'n ymlaen. Ond byddai'n golygu lot o cynnwys ar ôl step. Felly gofyn ddim rhyw fus beth oedd ei chafwyd fi. Ond oeddech chdi'n gweithio drwy'r wythnos? Do, fi bod yn gweithio trwy'r wythnos. Yn greu be yn union? Gyda'r systemau docynnau yn bennaf a systemau i staff a cael peth yn rhedeg yn llyfr. So yna, mae wedi bod yn lot o hwyl. Ond fel ti, ddim yn ymwybodol lot o beth sy'n ymlaen. Tan bod ti'n gwylio rhaglen uchafbwyntiau gyda'r nos. A wedyn ti fel, iawn, dyna beth sy'n digwydd yn ystod y diwrnod. Ti ties yn gweld cannoedd a cannoedd ar bobl yn dod mewn. Mynd i gweithio yn Eisteddfod rili da, dwi'n meddwl. Bod hwyl. Do, mae o dydi. Nes i ar dy Mercher, nes i fynd lawr i Wrecsam ar y bws. Oedd hwnna mor hawdd, just 20 munud ar y bws. A am dre, hyfryd, mae'n wirion, mae'n hollol wahanol i bob man arall yng Nghymru, dwi'n meddwl. Cofio just pawb mor groesawgar, pawb, isio croesawu bobl Steddfod hefyd. Si grwydro fewn i ryw farchnad ac oedd na gwmni crysa tŷ, ac oedden nhw wedi cael crysa tŷ wedi wneud yn arbennig ar gyfer cynulleidfa Steddfod. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n mynd i'r tre. Oedd na dipyn o bobl? Na, dim ar dy Mercher. Ond wedyn dwi darllen ar y cyfryngau wedyn bod na dipyn o fynd yn y siopa lle ar caffis. Achos mae'n gwirionedd dwi ddigon hen i gofio, so mae pan oedd na'n ddigwyddiadau yn y dre hyn. Cyn y bar ar y maes. Ond erbyn hyn, mae fel Steddfod yn hunan gynhaliol dydi ar y maes. A bod hwnna'n neis ac bod rhywun yn gallu treulio'r dydd a'r nos ar y maes, dwi'n meddwl weithio, mae'n bechod ar ran yr ardal leol bod rhywun ddim yn weld gyda. Dwi'n meddwl, diolch byth, mae Cymdeithas yr Iaith yn neud i gigs yn y dre bob blwyddyn, dwi'n meddwl, dydi. Ond wedyn, mae'n dal yn haws i aros ar y maes. Oedd gyda staff Steddfod yn aros yn Prifysgol Glyndŵr, so fi'n credu mae'r pethau lleol i fyna wedi elwa gyda'r nos yn sicr. Fi'n gweld mae'r turf wedi bod yn orlan. Oedd hwnna'n un peth hefyd. O'n i yn y turf nos Sul yn nos Lun. A nath Dafydd Iwan dod mewn a eistedd lawr gyda'i deulu. A fe nesaf, mae rhywun yn rhoi am o hyd ar y jukebox. A mae pobl yn mynd, come on Dafydd! A nath y sefyll lan a bloedio mas am o'r hyd oedd y tafod i gyd. So oedd hwnna'n uchafbwynt i ddweud, Dwi'n mynd i ddewis. Wel, un o'r pethau hyfryd am Steddfod ydy, bod chi jyst yn crwydro o'r maes, fel o'ch di'n sôn, ti jyst yn clywed rhywbeth, be di hwnna? Wbath hollol newydd. O'n i wrth bar y maes ddoe, a nath Talwla ddechrau canu, ac be oedd hi'n canu, oedd mae llais i yn anhygoel, caneuon ffantastig, ond oedd na ddim band mawr, ac o'n i'n meddwl, am ddewr, cyn anweledig a Ows Gwynedd, i fynd yna a just canu o'i chael, oedd hi just yn ffantastig. Wir fwynhau yna. A mae rhaid i fi ddeud, mae'r highlight arall i fi, nes i mynd i weld sioe Criw ddoe. Mae'n bach. O'n i licio, o'n i si fwynhau fwy na nath Morfydd fwynhau. A mae hi'n ddwy a hanner. A beth sy'n braf de, sioe Criw ydy, i just yn gweld yr holl blant bach ma mynd. Yn nhw'n mynd i fyny ar y llwyfan, heb bod nhw ddod i wneud lle. A just sylweddoli, fel mae o'n tu ni, bendant ydy'r person mwyaf enwog yn y byd.
plant yna. A oedden ni just... A wedyn nathon ni weld bendant, ond oedd o ddim yn gwisgo i ddillad bendant. Ac oedd Morfydd yn dweud, mae bendant yma na, efo spectol hael ar ei ben. Be sydd wedi digwydd iddo fo? Ond oedd o just yn stori mor braf, oedd y perfformwyr mor broffesiynol i feddwl. Swrw enfawr yma. Gan i'n meddwl, da ni mor lwcus o hyn, dydan? Da ni wir... Chos dychmygwch gwyl fel ma yn Saesneg. Mae fatha Eisteddfod, Glastonbury, llwyth o bethau. A da ni'n cael hyn i gyd ar un maes am wsos. Da ni'n freintiedig iawn da. Dwi'n meddwl ar ei Bethan Mai sôn ar tocyn wythnos yn gynharach, sef bod na gyn lleied o sylw yn cael ei roed i'r Steddfod y tu hwnt i'r cyfryngau nghymryd. A faint o arlwy safonol sydd yn fan hyn. A does ddim yn cael unrhyw fath o gydnabyddiaeth na sylw y tu hwnt i naturiol i'r cyfryngau Cymraeg. Sy'n atgoffa fi bod yma. O'n i'n aros mewn cwt bigael hyfryd. A ffarm rhyw 8 milltir i ffwrdd neithio. Dioddoric. Cwt bigael. Ond o'n i'n cael brecwast dacwn a gwyl felly yn y B&B. Ac o'n y bobl eraill na. Ac a ddynas oedd yn ei bwyd i mi. She's with your stepmother's well. Her daughters are harpers. Oh no, yeah, devil. But she travels the world. She's really good. and somebody else was here yesterday. She's a pianist and she travels the world. Yeah, they're ffôn am safon. So they're really good. So it's really high quality. Yeah. Oedd hi'n gwybod dim, de. O, mae'n gwybod wan, de. Ia. Ond mae o'n codi cwestiwn ynglyn â sut ydyn ni yn rhoi yn hunan ar y llwyfan rhyngwladol yna, a sut ydyn ni'n ymfalchuon yn diwylliant, ond sut ydyn ni'n sicrhau bod o yn cyrraedd corneli sydd yn amlwg ddim yn ymwybodol o pha mor llwyddiannus ydy Steddfod. Mae hyn yn wir. Gawn ni droi at y llyfrau, da ni wedi bod yn darllen. Yndi. A hanner bost yr awr, ti'n mynd barod? Aled? O, o'n i'n gwybod bod ti'n dechrau dy fi. A maen nhw ar ffôn fi, so mae'n rhaid fi edrych ar y ffôn. Yna'n iawn. Llyfr Saesneg i ddechrau gyda. Ar ôl i ti sôn am llyfr... cwbl o fusod yn ôl gan Alison Leyland. Rhaid nes ti sôn am After the Clearances, Alison Leyland. Rwy'n arall. Tira, ie. A ni jyst fel am hwnna'n sôn o'n rili diddorol. So nes i fynd wedyn a chwilio am llyfr. A fi credu oedd y llyfr yna'n dilyniant, oedd e? Dilyniant oedd, ond o'n i ddim wedi darllen y cynta. Na, so nes i fynd a darllen Rhifyn gan Alison Leyland. A wir y bodhau llyfr. Fi jyst natur rili dda o sgwennu. Mae'n llyfr hwdydnyd mewn ffordd. A na, oedd e'n gret yn fyr. O'n i ar fy ngwyliau a nes i jyst mynd drwy hwn mewn dim amser o gwbl. So nes i wir mwynhau hwnna. So diolch Sian. A fi moyn darllen yr ail ar Rhifyn. Ie. A wedyn, ar ail y llyfr Cymraeg, a ni'n gweld yn rhestr Sian mas fyna. Oedd ydi Lladd Arth. O, mae hon ar yn peth. Gan Kay Roberts. Ti di darllen hwn hefyd? O, do. Dwi eisiau mynd on a gawn am hwn. Okay. O'n i'n caru fo. O. Ge, nath ni ddim. Erbyn y diwedd o'n i licio fo. Ond dwi'n cofio nad y ffrind i mi alw pan o'n i fwy na lai hanner ffordd ac o'n i deud wrthi, ti'n ma be? Dwi bron yr ei gorau hwn. Wir ar Sian. O'n i just di dotio yn dwi'n meddwl bod o'n un o'r pethau gofalau dwi wedi darllen ers mor hir. Ac fyswn i di roed o i... Sut hyn o led. Swn i di roed o'n benodol i chdi a dweud, plis darllen hwn Sian. Am rhyfedd. Ie, fi rhywle yn y canol, dwi'n meddwl. O, god. Ie, o'n i'n meddwl bod o dechrau'n arbennig. Ar y diwedd yn dda. Ond oedd y canol. Achos ti'n meddwl, ma nhw ar ynys neu, ti'n meddwl, a ma fan twma fel bod e Groundhog Day mewn ffordd, ti'n meddwl, a... De. Ie, a es i, o'n i'n timlo fy hun yn ti'n meddwl, jyst fel, beth sy'n digwydd nesaf, ti'n meddwl, ond nes i fwynhau ond, ie, byddai fi ddim yn, ti'n meddwl, troi i Sian. Byddai fi'n rhoi copi ti yn lle, ie. Mae hyn yn ddifur, achos mae clywach chi efo gwahaniaeth barn
yn neud i fi eisiau darllen o. Ie. I fel beth dwi'n meddwl. O ie, please gna. Mae mor wahanol Yndi, i gael yndi, hwnna'n Gymraeg. Oedd hwnna'n yndi. ffantastig. O'n i just fel, yr hyder i greu rhywbeth fel hyn yn y Gymraeg. Oedd e'n arbennig. A Pam oedd eich di meddwl y bydde Sian yn fwynhau o? Achos mae hyn yn un o'r pethau dwi wedi bod yn meddwl amdano fo ydy. Y stori ydy bod yna griw o ferched yn mynd allan ar ynys yn yr Arctig i ymchwilio i greadur sy'n byw ar yr ynys yma. A mae yna lot o bethau od yn digwydd. A da chi'n meddwl bod o'n sci-fi? Fysa chi'n ystyried o'n sci-fi? na, dwi ddim yn saith. Na? Oedd y fi. Na. O. O'n i isio licio fo lot mwy na nes i. Erbyn y diwedd, o'n i'n licio fo'n iawn, ond oedd y tamad yn y oedd y dechrau yn mynd ymlaen rhy hir. Ysdi pan yn esbonio bod i bywyd hi'n normal ac yn boring a... Pan nes i ddechrau darllen o, o'n i'n meddwl, mae'r prif gymeriad yn eitha snobydd, yn sbio lawr ar y bobl mae'n gweithio fo nhw a falle. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i licio. Ac o'n i'n teimlo fatha bod y nofel yn rhyw fath o ddysgu gwerth y pethau bob dydd iddi hi. Ond y prif, achos o'n i'n gobeithio fysa un o'n chi wedi ddarllen o heddiw yma, achos be o'n i eisiau gofyn am be mae o go iawn. Be ydy'r prosiad? Mae'n brosiad am rwbath. A ni fel darllenwyr am o'n i sy'n penderfynu yna, da. Ie. Ia, cos wyt ti hefyd yn gorau penderfynu beth ddigwyddodd yn y diwedd, dwyt? Oes. Ie. A nes i weld y clawr, nes i darllen y broliant, a ni'n meddwl, hwn mynd i fod yn i fi. Ia. A falle o'r disgwyliad i fi rhy uchel, ond bydde fi bendant yn awgrymu pobl darllen achos mae'r trin yn darllen bar wahanol, ond mae'n bendant werth darllen, achos mae'n mor wahanol yn y Cymraeg. Yndi. Stori dda. Ac un o'r pethau difyr arall ydy, da chi'n gwybod, achos bod y merched i gyd, y prif gymeriadau i gyd yn dod o wahanol lefydd, dydy'r sgyrsiau yma ddim yn digwydd yn Gymraeg yn ei byd nhw, na di, ond mae'n digwydd yn Gymraeg ar y dudalen. A mae'n ddiddorol ac yn reit anaferol i phobl sy'n sgwennu pethau gwreiddiol yn Gymraeg. Na, hynny'n iawn. Ond o'r rhai pethau dwi'n meddwl yn ymhoeni fi, maen nhw'n fod wyddonwyr. A... O ia. Doedd am y teimlo'n... O ia. Ia. A ys gynna i ddim y profiad i tîm berson gwyddonol, dwi. O ti yn? Ys ti'n neud sŵoleg? Do, nes i neud sŵoleg. O'ch ti'n gorau wrach neu penderfyniad. Ia, na, dydy o ddim yn ymchwil go iawn. A maen nhw ar un adag yn meddwl bod o ddim, dydy. Yndi. Ia. Di hyn yn neud dim synwyr i bobl sy'n bydd ar fan gwybod. Oes pa rhywun yn gynulleidfa di darllen ni? Oes, ti'n nosio fanna. Ie. Mwynhau? Da. Ond nid ydy hwn felly mynd i fod yn lyfr da ar gyfer grŵp darllen. O, bysa. Yndi. A dyma'r tro... Wel, all tro cynta... Un o'r tro'n cynta i fi ddarllen o'n llyfr Cymraeg cymeriad aneuaidd. Felly nhw, a dim fo neu hi. A oedd o ddim yn neud rhywbeth a pwynt mawr o gynnwys. Oedd Sian Llewelyn hefyd oes yn drychwll, ia? A Rhy'r Fighters. O, dwi oes tu ôl iddi. Ond o'n i'n meddwl bod hwnna, achos o'n i jyst ddim yn sylwi ar y peth nhw, o'n i'n gwybod cynt sut fysa'n teimlo, fysa fo'n drysu fi neu rhywbeth i efo'r defnyddio'r nhw na, ond o'n i'n gwybod. Ti'n dod i animed? Oed, na, oedd o'n gret. Nes i wir. Dwi'n sioc. Bo' chi ddim yn meddwl bod o'n amazing. O'n i yn y Babell yn mynd, a tro gynta erioed, nes i roed o i'm harfer a oedd o ddwy no. Wel. Ie. Llyfr marmite. O'n mynd i ddweud. Llyfr marmite. So, dyna fes ymdre i... Diolch, Hale. Ce, lladd ar trafodwyd. Ti eisiau gwneud Hiraeth Neifion wan? Cos ti wedi darllen Hiraeth Neifion. Da ni'n cyd-weld. Dwi'n meddwl. Nofel Simon Chandler. O sylfaenol, mae yna fachgan o blaena rhwng y ddair o fel byd yn mynd i'r Almaen fel pianydd jazz. Dwi'n meddwl bod ti wych. Di gwirion'n bot. Ia.
Mae'r band jazz, tor ar draws at ymuno sydd wedi dod i'r Almaen o America, maen nhw wedi dod yno oherwydd bod nhw ddim yn cael chwarae fo'i gilydd oherwydd bod yna bobl wyn a bobl ddi, os nhw'n cael ei hynny America, os nhw'n yr Almaen, a fel mae'r hinsawdd wleidyddol yn yr Almaen yn y cyfnod yna, fel mae Hitler yn dod i'r rym a falle newid ac yn effeithio'r criw bobl yma. A mae o jyst yn neud chdi sylweddoli sut mae newidiadau gwleidyddol yn y cefndir yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy nes bod nhw ddim yn y cefndir ar ôl ryw bwynt. A mae mor berthnasol i'r oes hon, di. Fel mae'r asgell Yndi. de yn ennill Yndi. pwer. Ti jyst yn darllen nhw, wow. Ac o'n i yn poeni amdano, cos o'n i es i'r lansiad yn siop fy chwaer. Ac o'n i'n trio cofio trwy'r adeg, na Seimon ddeud bod o'n gorffan yn hapus do. Na Seimon ddeud bod o'n gorffan yn hapus do. Dwi'n yn gwybod sy'n ei ddisgrifio fo'n hapus, ond mae o. Pa byd ei gormod Na. o eisiau darllen o. Oes. Ond di nes i fwynhau, de, am bod o sôn gymaint am jazz, a mae Louis Armstrong yn gymeriad yn y nofel hefyd. Ac oedden nhw sôn am gan o'r enw Dyma. Dwi'n wedi clywed Dyma. Felly tra'n darllen, o'n i'n gwrando ar Dyma Louis Armstrong, a ma'n ychwanegu gymaint at y profiad. Felly, o'n i jyst yn gwrando ar jazz drwy'r amser. Ie. Tra'n darllen. Nes i fynd i chwilio am ambell un fyd. Dwi'n peth. Arbennig. A mi nath Llwyd Owen ganmol hon hefyd ar aglen Caryl dechrau'r wthnos, dwi'n meddwl. Felly mae yna lawer o bobl yn canmol hon. I feddwl bod Seimon wedi dysgu Cymraeg, de. Mae eirfa fo. Yn gymharol ddiweddar, di gwir. Ie. I ail nofel ei di. Ia. Ie. Nes i fynnhau'r gynta, nes i fynnhau hon fwy. Do. Oes tas pan ymwneud efo Stefosan Rws neu rhywbeth, e? Mae hon mae wedi gweithio am mynyddodd ar hon, da. A ti'n gallu deud, wirioneddol dda, Sion Dyfychiadau Seimon, eto. Da. Ie. Be di ystyr y teitl? Person di Neifion. O, oce. Da. Hynny da. Ia. Un o'r cymeriadau. Oce, sy'n ti'n ara? Ac un arall i orffan reit rownd cyffes Ale Jones Williams. Ystyr y reit rownd ydy pan oedd Aled y blentyn oedd o'i rieni a mae yna lun o Aled mewn coech gadar a fan'na sy'n cute ond dwi. Oedden nhw'n neud taith gerddad o'i gartra fo'n Llanwda fo o'i rieni yn daim ystyr y rownd a rwan mae wyr o'n byw syml a mae o hefyd yn neud y daith yna. Ond be mae'n sôn yn benna ydy am i daith o reit rownd nes bod o'n nôl at ffydd, at Gristnogath, i ryw radd at yr eglwys. Ond a ddarna ni'n mynd ddallt. Wath mi fod yn onast, gynnau ddim mor wybodaeth na'r crebwyll diwynyddol ac athronyddol i ddilyn Ale Jones Williams ar adega. Ac o'na ddarna o'n i ddall, neu meddwl bod fi ddall ac o'n i ddim yn cydweld efo nhw, ac o'na ddarna o'n i'n mynd, o ia. Ac wrth gwrs, wedi sgwennu dda iawn. Swn i'n licio i ail ddarllen yn ar adeg, swn i'n licio ddarllen a'i drafod efo rhywun sydd yn dallt y maes yn well na fi. A dyn ni swn i brynu fo rwsyd. Lot o hap efo pam da chi'n prynu llyfr does. Oeddan ni lansio llyfr Llwybr Cadfan fi di olygu. Ydy coedd ddegyn cyhoeddiadau'r gair. A dyn y ddalet cyhoeddiadau'r gair wan. Di dod ar ryw chydig o lyfrau eraill oedd yn llythrenol di cyrraedd o'r wasg diwrnod hwnnw fel yn ei garo di rhoi nhw ar werth hefyd. Ydyn, am bod y chwaer yn cadw siop lyfrau, dwi wedi cael yn rhenio i beidio mynd o lefydd heb brynu llyfr. So nes i brynu hwn. A dwi'n falch bod wedi neud, cos mae wedi neud fi feddwl a weithiau mae isio pwsio'n hynna'n does i eitha da ni'n ffindio'n anodd. Difyr. Ia, dwi ddim di clywed am hwnna chwaith, dwi ddim di... Mae newydd i chwae ddim. Oce. Difyr. Diolch. Dy'r clawr ddim yn hynod. Na cdi. Ddi gwir. O, dwi'n ein. Iawn. Fysa hwnna'n dyfenni di. Wsa, dwi'n licio bennod diw.
A hi'n licio cloriau oedd, dydy, dyn ni'n hyn rysio. Dwi'n eitha licio darllen pethau crefyddol hefyd. Ond mae yna gerddi yma hefyd nes i anghofio sôn ar y diwedd mae yna. Dito, da ni'n mynd bob un o besfod, ond dito licio nhw. A ti bethau cyfeiriadau Cristnogol, pan ti'n dweud bod chi'n dallt pethau a dyda, beth yw'r pa fath, fe? Weithiau os oedd o'n cyfeirio at athronydd neu rhywbeth, o'n i ddim yn gwybod digon. Ond weithiau, o'n i'n hollol siŵr be oedd o'n olygu efo ryw gysyniad neu gilydd. A maled hefyd. Mae'n esbonio hynny mewn rhai amball air mewn dyfynodau yn rhannol i neu chdi feddwl. Wyt ti'n dallt yn iawn be mae'r gair na meddwl. Stop a meddwl be di ystyr diffiniad, dweud. Llyfr bach mawr, felly. Llyfr bach mawr, ie. Sydd wedi stretcho brens bach. Diolch, Rhan. Banis. Ble ti Anni? Reit. Y llyfr cynta ydy Cath Fenthyg, y fanwy Alexander. Wyt ti wedi dweud cath fenthyg neu cath fenthyg? Wel, beth am ofyn i'r awdur cyfeiriodd y fan yna. So beth... Gen i alw fo'n belicio ni. Oce. Cath Fenthyg. Felly fi oedd yn iawn. Fi oedd yn iawn, de. Gai ofyn, dim bod fi eisiau codi cwylydd ac embarrass yn chdi yma fan fi, ond beth ti'n fitau'n brecwas? Achos, be bynnag wyt ti'n fitau'n brecwas, swn i'n licio rhywfaint ono fo yn hun. Dwi'n meddwl bod yr dychymyg sgyn ti yn anhygoel. O'n i di meddwl ar un adeg, so bod oedd angen drug test fan chdi. Mae Carol wedi sgwennu, Carol Parry Jones wedi sgwennu ar y glawr y nofel yma. Mae'r hiwmor fel rasol drwy gydol y nofel ardderchog hon. Ac mae'n gyfrol. Mae yna ddwy stori yma, does? A dwi'n meddwl dyna, dwi'n isio... Dych chi wedi darllen? No. Dwi wedi dechrau hi ac yn mwynhau'n ofnadwy. Ie. Reit. Dwi darllen fersiwn gynharach a dwi'n newydd ail ddechrau hon. Dwi'n meddwl bod yna lawar ydi newid, nag oes? Ond dwi'n siŵr eto. Ond, swn i'n licio sgwrs efo chdi wedyn. Achos i fi, beth sydd yn ddifyr ydy, mae'r stori, y stori rhyngwladol ys myni di. Dwi'n trio pyd i roi gormod o wybodaeth, ond mae'r stori rhyngwladol i fi yn eithriadol o ddifyr, ac falle chydig yn gryfach na'r un yn wneud hefo adra. Mae'r un adra yn fwy chaotic, ac yr un yn fwy gwallgo, sy'n ei ddeud. And mae'r ail stori, yr un rhyngwladol, oedd honna yn gafal, mae rai fi ddeud, ac y ffordd ydych chi wedi plethu yr ddwy stori efo'i gilydd, efo'r prif gymeriad yn mynd i wneud i gwaith ymchwil ac i gofnodi, o'n i'n meddwl bod o'n glyfar iawn iawn. Felly, swn i'n licio dy longyfarch dim fan fi. Dylio ti fod yn... A dwi hefyd, o'n i'n sylwi adeg yr sioe amaethyddol, oeddech chdi wedi hyrwyddo hon yn wych. Dwi'n meddwl bod chdi wedi mynd rown pob papall a buwch a dafad a wedi sticio'r nofel yma ar gynffon bob anifail a bob beirniaid. Ac oedd o, os oedd o yn unrhyw fath o wers i awduron sydd i hyrwyddo, dwi'n credu y dylio ti gael dy longyfarch am hynny hefyd. Ond jyst bydd yn ofalus efo faint o frecwas ti'n cael yn bari. Ond na, nes i fwynhau honna yn fawr iawn, a mi gown ni sgwrs. Yr ail lyfr nes i ddarllen ydy Y Cylch Cyfrin. Dwi eisiau darllen ni, ond dwi'n cael ei to. Dwi wedi prynu hi. Ti wedi prynu hi? Ydyn ni wedi darllen ni? Dim ond wrthos yma wedi prynu hi. O, reit. Wel...
Na, Nes i wir fwynhau hwn. Yn amlwg mae derfel, ond dwi'n meddwl bod o'n anheg weithiau pan mae bobl yn hefo aelodau'r teulu ac yn deud o pwy ydi o a hyn a llall. Mae derfel yn gymeriad sydd yn heiddi bod yn annibynnol a yn amlwg mae'r cysylltiad gyda Hiraeth yn mynd i gael ei wneud, ond mae derfel yn heiddi cael ei longyfarch am sgwennu cyfrol sydd yn sefyll ar ei thraed ei hun ac mae'n stori mor ddifyr. Mae'n ymwneud gyda, achos mi fuodd o yn rhan o syrcas. O, do? Mi fuodd o'n byw do. Felly, do'n ni ddim cweit yn siŵr os o'na rhywfaint o ddarna hynna'n gofiannol yn rhan o'r gyfrol yma. Ond mae'r stori unwaith eto yn plethu ynglyn â be o'n i ddeud efo myfanwy. Yr stori ynglyn â yr elfen rhyngwladol a'r... Be di mwy nag un syrcas, ti dde? Syrcasau? Syrcais. Syrcas. Mae diriwiad, a dwi'n meddwl bod o'n codi pwynt a cwestiwn dilys iawn ynglyn â pan mae ni'n fengach, oedd anifeiliaid yn rhan anatod y syrcas, ond erbyn hyn mae hynny'n cael ei wgu a mae bobl yn gweld bod cael anifeiliaid yn rhan o adloniau'n syrcas yn anerbyniol ac yn anheg. Ond mae o'n sôn hefyd am y diriwiad sy'n am mewn syrcas. A fel mae syrcas hefyd wedi gorfod trio ail diffinio ei hun ac ail greu ei hun mwyn gwneud ei hun yn gyfoes ac yn gyfredol. Ond mae'r cymeriadau hefyd, mae rhaid i fi ddeud, mae yna cymeriadau bach difyr iawn. Felly, os dwi'n iawn, dwi'n meddwl na dyma di'r ymgais gyntaf derfel at sgwennu nofel. A swn i yn wir yn annog unrhyw un sydd yn mwynhau stori dda i ddarllen o. Felly, canmoliaeth arall. Dwi'n bositif am ddwy gyfrol ar ôl ei gilydd. Dwi'n gallu teimlo'r stofan. Sydd yn dod â ni at cydliwio, sef enillydd y Fedryddiaeth 2025 yn Eisteddfod yma, sef Bryn Jones. So un o'ch chi wedi darllen y gyfrol yma? Dwi'n cadw hi at y gyfrol nesa, at y bennod nesa. O ia? Oce. Na. Dwi wedi darllen nhw. Ti wedi darllen ni? Dwi'n cael gofyn dy farn di? Dwi'n meddwl bod o'n codi pethau difyr da ni ddim yn ei trafod yn Gymraeg sydd angen ei trafod. Ie. I fi, di o ddim y math o beth sy'n ni'n darllen fel arfer. Dwi'n llongyfarchiadau mawr iawn, dyn arbennig. A dwi'n meddwl bod yna fflachiadau pan mae o'n deud stori, dwi'n mwynhau'r straeon. Ond pan fes na ddim cymeriad, o'n i'n colli diddordeb. Dwi'n gwybod dwi'n meddwl oedd y beirniad ei hunan wedi deud y bydde yr cynnwys y gyfrol hon yn esgor ar drafodaeth. A dwi'n meddwl y bydd yn debyg iawn i lladd arth. Dwi'n meddwl fydd o yn denu ymateb gwahanol. Achos lle'n meicro, cyfrol o le'n meicro ydi o. A dwi'n meddwl bod yna rei darna sydd yn wirioneddol yn y feilgar ac yn gry. Yr unig beth o'n i'n deimlo oedd weithiau o'n i'n teimlo bod ni'n mynd dros yr un tir weithiau. Ac o'n yna rhyw 60 o ddarna o le meicro. A weithiau o'n i'n teimlo, mae di gwneud y pwynt ac yndi mae'r neges yna'n eithriadol o ddilys a pherthnasol. Ond wedyn o'n i jyst yn teimlo bod o falle yn mynd ymlaen ac yn dieddol o fod weithiau yn un donog. Dwi'n meddwl, mae gen fo arddull hyfryd, does? Y darna disgrifiadol o beth yma'n sgwennu. A dwi'n yn gwybod os mae fi ydy hyn efo lle'n meicro hefyd, bod fi'n gallu ffeindio fod dipyn bach yn rhwystredig. Ond swn i di glicio gweld, achos fel ti'n deud mae'r un themau, swn i di licio gweld datblygiad
cymeriad. Swn i licio i Bryn Jones sgwennu nofel wan. Dyna swn i yn ei argymell ydy mewn gwirionedd oedd yr deunydd crau yna. Ond weithio o'n i jyst yn teimlo fel o'n i'n dod sef diwedd y gyfrol, o'n i jyst yn teimlo, swn i licio'r gweld y datblygiad o'n bach. Ond hynny yw, mae'r hiwmor, mae'r hiwmor weithiau yn gallu bod yn gignoeth. A mae yna rei sylwada yn amlwg sydd yn mynd i ddenu ymateb. O'n i'n licio'r ffaith, dwi ddim yn meddwl bod ni'n trafod hyn ddigon, ac mae o wedi codi fo sawl tro y busnes nepotistiaeth o fewn Gymru Gymraeg, oedd yn neud i fi deimlo chdi bach angysurus ynte. Ac o'n i'n meddwl, diddorol bod fi'n gwingo dipyn bach, a mae'r pethau sy'n neud i ni wingo ydy'r pethau da ni wir angen bod yn trafod, ynde? A dwi'n meddwl bod hynny yn ddau hun yn gwneud y gyfrol yma yn un bwysig. Yndi. Achos mae yn codi, dydy o ddim ofn tynnu lewyn. A dwi'n meddwl bod hwnna yn gret. Ond fel dwi'n deud, weithiau o'n i jyst yn teimlo mae'r pwynt yna wedi cael ei wneud yna sy'n ni'n licio falla cael ychydig bach mwy amrywiaeth. Nofel, please, Bryn Jones, Ie, y llongyfarchiadau. Ie. Mae rhaid i fi gweld o'n i ddim yn ymwybodol ac oedd o'n neis gweld enw newydd. Oedd. Yn sefyll, a dwi'n meddwl bod hwnna yn ddwy un. O'n i'n holi fo yn fama ar ddydd Iau efo'r beirniaid ac oedd hynna'n ddifyr achos oedd Bethan Mair un o'r beirniaid sôn bod nhw wedi cael rhyw foment o ydan ni'n ddigon dewr i'w obrwyo hwn achos bod ni'n mynd i gael y math yma drafodaetha. Ac o'n i'n meddwl, mae hwnna'n ddifyr dydi. A hefyd, mae o wedi sgwennu yno fo o bersbectif beirniad ydy ma'n agor efo hwnna. Ac o'n i'n sôn, dwi'n ailadrodd yn hyn ers dydd Iau, ond mae ddiwedd yr wsos, mae ddiwedd gyda diddorol bod o'n gwneud hynny a bod merch y Wendon Hallt, non Mererydd Jones, bod y ddau ohonyn nhw yn annibynnol ei gilydd wedi meddwl sgwennu o bersbectif beirniad. A be mae hynna'n deud amdano ni, bod y busnes o feirniadaeth yn bwydo yn llenyddiaeth ni gymaint, to? Achos mae'r pwt ar y dechrau, lle mae'n sôn am feirniadaeth, o'n i'n meddwl na darn o'r feirniadaeth, ac ystadleuaeth oedd o. A wedyn achos oedd o'n eitha hart dan efo hun, doedd? Wedyn o'n i'n meddwl, hold on, o'n fi ennill. A mae'n eitha beirniadol, a wedyn o'n i'n meddwl, allai gael ymres nhw. A wedyn nes i ddall be oedd yr ergyd y gefnau, oedd yn glyfar iawn. A wedyn ffordd oedd yn cloi hefo hynny hefyd. Felly yna sawl peth da iawn yn perthyn i'r gyfrol. Ond fel ti'n deud, dwi'n meddwl na'r gamp nawr, gweld o mynd ymlaen i'r cam nesaf. O, dwi'n edrych ymlaen am ledru, achos mae'n grŵp darsen dwi'n perthyn efo. Bob blwyddyn, dyn ni'n darsen Edanio a Fydal. Felly, bydd yna drafod ar hwn o sicr. A dwi ddim di darllen y Daniel eto. Ond mae'r enillydd yma yna. Fawr ar eich. A mae hwnna'n un arall o'n eithaf bwyntio fi, cos o'n i ar y soffa. A da ni ar Roberts a Sonia Edwards pan gerdded o mewn. A dwi'n edrych ymlaen a darllen hwnna'n ofnadwy, achos dwi'n fan mawr o waith credu'r glenydd bynnag. A dwi ddim yn gwybod bydd anfarwol yn. Mae yna rei bobl di darllen o mewn diwrnod, o dwi'n mynd i wneud hynna, dwi'n di darllen o'n ara bach, ac eich rhywbeth y marn i tro nesa. Yn y podlediad nesaf? Yn y podlediad nesaf. Achos dwi wedi bod yn darllen beth eraill, fatha dechrau, cath, benthyg, felly. Ond, a Hiraeth Neifion wrth gwrs, a sôn am wranda'r gerddoriaeth tra'n darllen, dwi'n wrth y modd efo'r gyfres gen Cwareg Gwalch, gen wahanol gerddorion, a sôn am sut mae gwahanol ganeuon ydi effeithio i bwyda nhw, neu bwyda nhw ydi effeithio wahanol ganeuon. A mae yna un gen Sian James, Emma Jones, Geraint Davies, Dafydd Iwan, Barry Archie Jones. A dwi'n wedi darllen nhw gyd, ond dwi wedi mwynhau bob un dwi wedi darllen. A mae hwn gen Guy Toms, wirioneddol di mwynhau, a gan bod fi wedi gwylio a gwrando ar anweledig neithiwr, oedd o'n dod o popeth yn fyw eto. So wrth gwrs mae sôn am anweledig, y sut fan o ti'n gilydd y felly. A yn aml, tra'n darllen y llyfr, o'n i'n meddwl, Google.
a gwrando ar y gan yna tra'n darllen ymlaen. Fatha y gan nath o fy mred Dr Meredydd Evans. Pan oedd hwnnw 92 ar yn recordio can o'r enw Can y Dewis. A ma'n rhywbeth am lais Mered. 92. Waw. A pan dych chi'n darllen hanes recordio hwnna, ma' roid y wefr i fi. A wedyn, y pen blwydd, o'n i'n sesiwn fawr, ac o'n i wedi gweld bod 'na ryw ogan blond yn yr rhes flaen yn gwrando ar Gai yn sôn am y llyfr yma. Wedyn o'n sôn am can pen blwydd. Mae'r stori oedd o'n sesiwn fawr, wedi cael noson fawr yn amlwg, achos nath o ddeffro ar soffa Mair Thomas Evans. A mae rhywun yn cere mewn, dyma 'na Sioned Webb yn ei chrys nos yn cere mewn a mynd at y piano. A wedyn mae Mair Thomas Evans yn cere fewn yn ei chrys nos a mynd at y delyn. Wedyn mae Arfon Gwilym yn ei pyjamas am hwn i cere mewn a dechrau canu cerdd dant. Straeon yn stori mwyaf Ynde? Cymreig yn y Ac y Gai yn dweud, oedd o'n di clywed cerdd dant o blaen. Waw. A mae'n mynd, wow, bydyn, dwi eisiau canu hyn. Felly, nath o ofyn i Sian James osod cerdd yn Dewi Prysor iddo fo, a mynd i stiwdio Sian i recordio fo, ac efo help o Tachwrw a Potel o Jamesons, dwi'n meddwl, a nhw gael y llais yn ddigon, a recordio y pen blwydd. Wel, pan ti'n gwrando na fo, tra'n darllen yn un peth, ond pan ti yna, a mae'r flonda ma'n codi a Sian James oedd hi. Oedd wedi brifo i asenas, ond oedd hi'n gallu chwarae piano. Oedd hwnna'n un ath a bwyntio sesio fawr i fi yn gwrando ar y ddau na nhw'n cyfeilio a chanu. T'ma, rhywun. Felly, llyfr Gai Toms, bendigedig, diolch Gai am bob dim ti'n neud. Pan ti'n darllen y llyfr ti'n sylweddoli, faint ma di neud? Cos yn aml, ti'n sylweddoli yn y gwyd. Gymaint ma rhywun yn neud. Wedyn, llyfr arall, sy'n di cael lot o sylw, so dwi'n dyr y sylw ddo fo. Llyfr i bobl ifanc gan Heiddwen Thomas. Celwydd Noeth. Mae Heiddwen, mae'n awdur profiadol iawn dydi. A mae hwn am sextio, sydd yn bwg a mae hefyd am gyfeillgarwch, diffyg hyder, iechyd meddwl. Trafferthion rhieni sy'n tyfu ar wahân. A hwnna'n di ganu cloch o lot dydi. A athro sy'n braidd ar goll ac yn cael llon bol efo'r pwyslais ar dechnoleg a bod prifosrawon a'r tîm rheoli yn swnio yn yma am fethu gwneud digon i gael y plant i gyflawni eu potensial. Dwi'n siŵr bod y bobl yn y byd addysg mae'n mynd, cyflawni eu potensial. Os o rwy'n da chi'n gwybod beth ni'n sôn. Dyn ni gyd yn siarad gwneud yn gorau i gael plant i gyflawni eu potensial, ond mae'r pwyslais weithiau, mae'r athro yn y llyfr yma yn ngwas i. O'n i efo chdi. Yr holl ffordd, Mr Llew. A mae yna gymeriadau y plant hefyd. Mae yna cadi sydd yn wirioneddol ddoniol. Da iawn Heiddwen. Os oes gennych chi bobl ifanc yn eich byd, cynigiwch Celwydd Noeth iddyn nhw. A hefyd, mae'n iaith y de. Cos o'n o ddysgwyr, pan oedden ni'n maes di yn deud bod nhw'n ffeindio'n Gymraeg yn anodd weithiau. Am bod fi'n god. O si feirionydd dwi'n gymor god, da. Chdi? Ydw i? Oce. Ac oedd ni drafod y busnes iaith niwtral, do. Ti'n methu niwtraliddio'r Gymraeg heb golli rhywbeth arbennig, ond o'n i wedi bod i fanna. Ond Heiddwen, diolch i ti am gadw at dy bynnag di. Cerfyrddin, Ceredigion, lafan arwla. Sawff. Da iawn, dwi'n mwynhau. A nes i sôn am maes di hefyd, am lyfr arall. Mae mor bwysig bod llyfrau mynd i wahanol ardaloedd o Gymru, a mae Rhiannon Thomas sydd wedi sgwennu'r tŵr sy'n arbennig o dda gyda llaw, os da chi'n y byd prifysgolion. Rebecca Thomas. Sorry? Rebecca. Y llyfr nesaf di'r Rhiannon. Rebecca Thomas. Mae wedi sgwennu llyfr i bobl ifanc efo help ysgol uwchradd Aberhonddu. Felly mae gyd yn disgwydd a hyd afon gwy a llyn syfaddan yn fanna. Ti'n licio fanna, dweud? Anturiaethau'r afanc, da. Ie. Mae sôn yma'r amgylchedd, ond dim yn stwffio fel awr dy gon gwddw di, a mae'n ddoniol. Da iawn, Rebecca Thomas. Eto. Wedyn, 000, ond gafon ni fynd dros chydig bach. Os ydych chi mon eisiau 3/4 awr, dych chi fynd wan heb bechu.
Dych chi eisiau clywed mwy, ydych chi? Dych chi eisiau clywed mwy? O'n i'n gwrando ar bodlediad Scribbles gen Margaret Berry, ac oedd hi'n sgwrsio efo Rhiannon Lewis, Cymraes sy'n sgwennu Saesneg i'r Lolfa. A nath hi sôn am the significance of swans. Wyt ti wedi darllen hwn, Manon? Mae'n swnio'n gyfarwydd. Fi newydd roi e ti Do. allan. O, do! Do. Reit felly. Oedd ar y clawr, mae'n clawr ffantastig. Mae'n ti adain wen ar gefndir du yn gwaed ar yr adain. Felly ti'n mynd, ww. A, dystopaidd. Mae'n am fu lle mae bobl yn sydyn, jyst yn diflannu mwy o sydyn. So ni gyd yn gallu bod ysgol yma, wedyn mae Dafydd a Galed i diflannu. A so ni efo beth yn gweld nhw to. A jyst ni'n tair sydd ar ôl. Ti'n mynd, o, felly ti'n mynd yn baned i'r Lolfa goffi a ti'n diflannu wedyn. A jyst, hw. Ond mae o'n wirioneddol frawychus mewn manna. Mae o'n brydferth mewn manna eraill. Llongyfachiadau Rhiannon Lewi. Ti'n sgwennu wych. Felly, significance of swans arbennig. Ond mae hwn yn enghraifft arall o ti ddim yn gwrando arni, ydy? Achos i sôn am bod yn 2 bennod yn ôl. Go iawn! Do, ie. Nes ti'n canmol digon? Na fe, iawn, oce. Nes ti'n canmol fatha fi? Do, ie, fi wedi bwynhau. Oeddech chi'n gywir? On. O, dwi'n mynd yn hen. Iawn isio. Canmol eto. Oes, fe eisiau canmol mwy. Na fo. Ond bod fi'n di gwrando, wrach bod yna bobl eraill wedi gwrando. Sa fyny oedd pwy wedi clywed o'n sôn am significance of swans. Ei, mae'n gwrando na ni. Na fo. A un llyfr dwi'n newydd orffen, dwi'n mynd i ddweud gormod amdano fo. Y Cae Ras. Gan rhywun, mae'n Lini Gwyngo, mae hyn yn embarrassing, ydy? Gan Manon Steffan Ros. Llyfr i bobl ifanc. Yey! Dwi wedi mwynhau hwn mas bach, achos mae'n sôn am domboi. Ac os fydd yna domboi erioed, fi oedd honno, o'n i wastad fyny coedan na. Yn nghliniau fi'n sgridiadau i gyd. A pan o'n i dod o mynd i gymanfa, Bethan! Heri Molche, gwisgo ffrog. Mae'r llyfr yna i fi. So pan o'n i'n ifanc fel la, do'n am... O gen ti rhai bobl oedd yn dombois. Ia. Ond dim dystal o hon. A mae gen ti Wrecsam yna. O, wys i wirioneddol fwynhau. A dwi eisiau lot o... Wel, pawb o bob oed allan o. Tada. Ia, pan o'n i bwysio fo ti ag at y Tada, eich chi gael dall beth ydych chi'n neud eich merchad. Os ydych chi'n prynu ffrog binc iddi. A ryw. Jytha, ti eisiau gwneud y wynaf. Dwi'n mor falch o bod ti'n O, wel, o ti'n O, diolch i ddim. Yey. Y ti yn onest, o. Dwi ofyn pan ti'n darllen llyfrau fi. Achos fi wastad yn neis, ond weithiau sydd o, ie, nes i fwynhau hynna. O, na, dim di fwynhau hynna. Do'n am cysylltiad rhwng y stand a y Cae Ras. Na, mond Wrecsam. Mond Wrecsam. Ie. Na. Diolch, Bethan. Da iawn, llongyfarchiadau Manon. Diolch yn fawr. Diolch. Da ni wedi trafod llafarth. Ewch i brynu llafarth. Mae o'n... O, di Ceili fanna. O, helo, Ceili. Amazing. O'n i'n textio Ceili. Achos... Wir, dwi'n gwybod bod fi wedi dweud. Ond mae'n un o'r llyfrau gorau dwi wedi darllen ers dalwm byd. O'n i'n methu roed o lawr. A dwi isio... Mae'n un o'r llyfrau prynaf. Dwi wir isio trafod o. Achos dwi isio gwybod be ydych chi'n meddwl ydy'r ystyr tu ôl i hyn. Hynna. Darllen o, oce? A chdi, please. A nathon ni drafod cyfrol y fedal yndo. Dwi wedi gwario ffortiwn wrth gwrs yn y stondin llyfrau a'i law fan hyn, fel dwi'n gwneud bob blwyddyn. A dwi wedi bod yn darllen hwn yn y Babell, Kate Roberts, prynu dol, y straeon eraill. Dwi ar chydig bach o obsesiwn Kate Roberts ar hyn o bryd. Felly, yn y penodau i ddod, chi edrych ymlaen, at y fi mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Achos, un o'r rhesymau ydy de, dwi wedi prynu cofiant Alan Llwyd ohoni. Dwi ddim wedi darllen o eto. Ond dwi eisiau prynu fo. Ond be fi'n clywed drosodd amdani hi ydy bod hi wedi bod yn berson anodd a piwys. A'r y mwyaf dwi'n cyrraedd yr oedd Kate Roberts pan o pobl yn dechrau sgwennu fel amdani. Dwi jyst yn meddwl pobl ddim yn rili sgwennu pethau fel am ddynion yn yr un ffordd na.
nhw'n disgwyl neisrwydd gen ferchad yn fwy na dynion. A ma' 'na ryw fatha, ond oedd hi'n sgwennu petha mor hyfryd sut oedd hi'n gallu bod yn berson cas. Dwi'n meddwl, wel, ella oedd hi ddim yn berson cas, ond oedd hi just yn onest, oedd hi'n efo mynadd efo... Llaw i fyny, gesiwch pwy sy'n menopausal yn fan hyn. Ond Be dwi'n that meddwl, and that. just fatha colli fi, just meddwl, o, dwi'm isio perfformio dim o. Dwi'n dechrau teimlo fatha bo' ni'n bod yn anheg efo hi. A i chdi ddari sgwennu'r sioe lwyfan dan Naci, dim fi. A dwi ddim wedi gweld y sioe. Janet Eithwy. Janet Eithwy ath. Ceith efo Thera Cricroft. Ia, dwi wedi clywed. Theatr mewn cymeriad. Ia. Mae rai... Ydy un o'ch chi wedi gweld y sioe yna? Ydych chi'n mwynhau? Do, oedd hi'n wirioneddol wych, dau. Oedd... Beth yn gret. Nes ti weld hi? Do, a mi na Sioned, cynnal llyfrau yn Ken fan'na. Be o ti'n meddwl o Sioned? Gwych. Gret. O'ch ti'n obsessed efo Kate Roberts hefyd? Yn ysgol. A do'n i ddim yn obsessed efo Kate Roberts. Sa'n ni'n dweud bod fi... Na, do'n i ddim yn chwaith achos nath ni astudio yn y ffilm o un o'r nofela. Ond rwan, di just yn meddwl, ia, dwi'n meddwl bod fi'n dallt hi. Wyl. Ond wrth yn neud prynu dol yn drysgol. A Reit. mae'n a'i ddeud o'r cyfnod yna, o'n i'n meddwl, yndi, mae hon yn gallu sgwennu. Mae'n potensial fan ei. Boys, mae'n amser i ni gael Cei jyst dweud am Kate Roberts. Oce, i theori. Dwi'n meddwl bod hi'n gamgymeriad rhoi stwff Kate Roberts i blant ifanc 15 oed. Dwi'n meddwl bod rhan fwy o'n ni'n barod amdani nes da ni'n dyn. Bosib iawn. Oherwydd beth ti'n dweud, dwi'n meddwl. Ia. Ond dwi'n mynd gwybod os dwi'n cytuno efo hynna. Trafod. Yn y benod nesaf. Yn y benod nesa. Diolch o galon i chi am roi allan mor fuan. Diolch i chi gyd am para. Wel, Diolch. reit. Fan efo. Wan.